Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita lihat kios. Buka kios dulu, pernah diupload. Buka kios, modal di bawah 10 juta. Mari kita teruskan 7 bulan yang lalu. Ini ulat nyangkut, ada burung-burung, rutut, anak kembang, opior, jenak suren, ini kacer. Jadi yang kandang kosong. Inilah perkembangannya. Sebetulnya kalau modalnya ditambah, ini udah besar ya, kandang-kandang burungnya kosong, ini pur jagung, beras merah, jagung, pur. Pelet ikan, acun tikus, ada bibit sayuran, cepuk. Nah, itulah video lanjutan yang kemarin, yang 7 bulan yang lalu. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Dan dapat lihat video-video yang di-upgrade, yang di-upload sama channel kita. Dengan modal pas-pasan. Hasilnya lumayan. Bima Power. Sekian, terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Terima kasih.